Peeter, ma arvan, et loodetavasti olen ka Peetris kuulda ja Sahin on äkki asendanud minuga. Tõsi küll, me peame selle, väga tore, et on mind kuulda, kes chatis ütlevad, siis näen mõne aga vastuseid juba. Aga me peame tegema selle asja, et kuna ilmselt on meie tore BBB ehk Big Blue Buttoni server saanud endale natukse liiga palju sõpru vaatama, siis kipub meil olema probleeme minu juurest ekraanipildi jagamisega ja sellega, et te saaksite seda ilmselt siis ka vaadata ja kuna me tahaksime, et saaksime interaktiivselt käia läbi koos Code Academy mõnda esimest kursust, siis oleks mõistlik teil võtta siia kõrvale lahti ka stream. Streami aadressi Egle jagas just ka chati laiali. Ehk seal peaks siis olema nüüd väljas ka minu pilt vaaratuna üle arvuti ja samuti suudetakse siia vahepeale monteerida minu teise monitori pilti ja proovime sellega korraks ära, et me teame, et meil läheb see ka ilusti laivi, näed, niimoodi, ongi meil olemas teine pilt. Väga kena. Ehk siis hakkame sellega pihta ja kõigepealt siis sellest, et miks ma tahaksin seda kõike õpetada ja miks me õpetame just nimelt JavaScripti. Põhjuseks see, et JavaScript on üks ütleme, et veebi peal toimuvate interaktiivsemate tegevuste alustalasid, ehk siis mida iganes lihtsamat või keerulisemat me teeme, näiteks kui sa paneksid korraks minu nüüd selle ekraani palun sinna välja. Nii, ehk siis kui me näeme veebis, mida iganes näiteks antud puhul seda sliderit, siis selle tagatoimivateks asjadeks on mõistagi HTML, mis annab selle veebilehekülje olemuse ülesehituse, CSS, mis annab selle kujunduse, ja JavaScript, mis annab siis kogu selle animatsiooni poole erinevate komponentide omavahelise segamise. Ja omavahelise koostöö. Ja me oleme, ma olen ise vaadanud seda, et kuidas õpetada inimestele vajadust üldse tegeleda programmeerimisega, siis selle kõige esimeseks tingimuseks on see, et oleks aru saada, mida me sellega teha saame. Ja siis ehk siis kõik see, mis veebi peal toimub, on koht, kus meil õnnestub JavaScripti oskusi edaspidi rakendada. Me võime vaadata ka mõnda mängulisemat poolt, mis on samuti. Ja kui te märkate, siis ma kasutan siin ühte sellist saiti, mille nimeks on codepen.io. Ja kui te lähete ise Codepeni esilehekülje peale ja ei vaata mitte neid näidiseid, mida mina siin hetkel ette toon, siis leiate te samasuguseid mänge ja koodinäiteid sealt kindlasti veelgi. Ja täpselt samuti on siin alati võimalik teha uusi JavaScripti, HTML, CSS-i väikseid selliseid jupikesi panna kokku, jagada sõpradega ja edasi arendada. Aga mina hetkel lihtsalt demonstreerin siit veel siis ühte näidet, milleks hetkeks on üks väikene mäng, tüüpilise poomise tüüpi mäng, ehk kui me hakkaksime siit mõistatama veebiga seotud sõnu, siis no, paistab, et B vist ei ole hea vaata, mis mingis järgmise tähe siit leiame. Loomulikult lava olukorrast tulevad sõnad raskesti meelda, aga mis see võiks olla? Ma hetkel küll teen nüüd sellises pikerdamise, et ma näitan siin ära, et siin samas koodi lõpus on tegelikult olemas port sõnu ja ma väidan, et kui me teeme siia mingisuguseki lihtsama lahenduse, ehk et õpime koodima, kirjutame siia siis näiteks Peeter. Nii, ja nüüd kui me hakkame, otsime uuesti sõnu. Ja proovime, näed, Peeter. Nii, ja
ongi mäng võidetud, eks. Ehk mängu on võimalik võita arglikult kahel kujul. Üks kuju on see, et me suudame mõelda välja, mis on õige sõna, ja teine võimalus on see, et kui me oskame veidike programmeerida, siis me võime vaarata ka kõige selle taga toimuvat ja selle läbi asju käima panna või siis vastupidi seisma panna. Ja kui seltskonnas on neid, kes on seotud lastele, noortele õpetamisega, siis ma olen ise märganud, et üks selliseid kõige paremini huvi tekitavaid pooli ongi see, kui õpetada inimesi just nimelt häkkerdama. Ehk seda, kuidas leida ülesande tagant selline peidetud viis seda ära lahendada. Ma tean, et sama Code Academy puhul, mida me hakkame kohe vaatama, mu enda vanem poeg 15-aastane aitas testida tõlget ja tema jaoks oli kõige huvitavamaks pooleks just nimelt see, et leida harjutustele selliseid lahendusi, mis ei ole ametlikult ette nähtud, ehk siis noh, põhimõtteliselt häkkida ülesannete lahendusi. Nii et kui me õpetame inimestele programmeerimist, siis me tegelikult peame arvestama seda, et me õpetame neid ka üha paremini häkkima, üha paremini saama aru nendest süsteemidest, mis on rajatud, ja me peame leppima sellega, et meil hakkab tekkima ka hulk erinevaid küsimusi seoses turvalisusega. Aga nüüd liiguks siis Code Academy ja kursuse enda juurde edasi. Ehk et URL, kuhu me võiksime kõik ühiselt minna, loodame, et siis Ameerikamaal asuv server elab vähemasti meie külaskäiga üle, on olemas nüüd siis Big Blue Buttoni lehe peal ja ehk siis see sama codeacademy.com/javascript-eesti ja ma loodan, et seltskond on ka meiega kaasas. Jah, tõesti Big Blue Buttonis ei ole hetkel ekraani näha, sest et meie probleemiks on natukene arvatavasti see, et kuigi me õpetame JavaScripti, siis see tehnoloogia, mis peaks minu arvutist jagama arvutipilti läbi Big Blue Buttoni, on suur Java ja ma kardan, et suur Java on veidikene armukade. Täpsemalt öeldes me oleme proovinud erinevad versioone ja vahetavahel see töötas, vahetavahel mitte. Nüüd kui tekis rohkem kasutajaid, siis see ei tekinud. Nii et proovige jõuda siis selle streamipildiga järgi ja seal me näitame siis seda tegevust, et mis hakkab toimuma. Ja olles vastaval urlil, on meil võimalik siit kohe kursusega pihta hakata, aga ma isiklikult soovitaksin teha eelnevalt läbi sign up, ehk siis kas oma e-posti aadressiga või kasutades loginiks Google'i, ehk siis Gmail loginit või Facebooki, mis ilmselt on paljudel olemas, teha endale konto ja sellega siia sisse logida. Miks see kasulik on? Kasulik on see selleks pärast, et sellisel puhul tulles pärast Code Academy'sse tagasi on meil võimalik jätkata oma kursusega selle koha pealt, kus me eelmine kord pooleli jäime ja loomulikult on kindlasti tore ka, kui meile näidatakse märke selle kohta, et me oleme järjekordselt mõne harjutuse või peatükiga ühele poole saanud. Meil on üleval mõned käed, kas see tähendab seda, et kellegil on meile küsimusi ja sooviks midagi küsida, siis kui ma näed, et Siim, kes on enam küsinud, on oma küsimuse just ära küsinud, siis te võite need käed sealt samuti maha klikkida Big Blue Buttonist, siis ma tean, et meil ei ole kedagi järjekorras. Aga ma loodan, et on jõutud samuti järgi siia lehe peale ja me võime alustada pihta esimese õppetükiga, ehk siis programmeerimise kursuse algus. Ja esimene tervitav ülesanne on hästi lihtne. Proovime arvutiga lihtsalt esimesi nii-öelda konsoolile ehk JavaScripti käsureale midagi sisestada ja vaadata, kas JavaScript selle peale midagi ka teeb. Ehk mina tipin siia
jutumärkides rõhutatult oma nime ja all on sinine nupp, mille peale kood läheb täitmisesse. Ma saan kohe esimese auraha ja nüüd ma saan ka rääkida seda, et siin paremal pool on üks selline must kast, mis on JavaScripti väljund ja sinna hakkavad tekkima siis kõikide meie harjutuste käigus väljastatavad tekstid. Siin vasakul pool, nagu näha, on olemas üldine teema, siis konkreetse harjutuse ülesanne ja mõningatel puhkudel siin allpool ka lahtiseletused. Ja nagu näha, esimese peatüki juures on märkus ka selle kohta, et kui teil tulevikus, ehk pärast seda koolitust tekib selle või teiste eesti keele tõlgitud Codecademy kursustega küsimusi, siis oldagu lahked ja kirjutatagu mulle või võetagu ühendust Skype'i teel, andes siit tulevalt selle muretegeva harjutus veebiaadressi ja oma koodi näite, millega teil probleem on ja ma suurima hea meelega üritan teid selle juures edasi aidata ja vajadusel vastavalt siis ka kursust parandada, sest et ei saa üldse välistada, et edasi mitte jõudmise probleemiks on see, et äkki on meil midagi valesti tõlgitud. Aga liigume siit edasi ehk järgmise õppetrükki peale ja vaatame, kuidas edasi läheb. Ehk siis me järgmiste sammudega jõuame juba selle juurde, et me õppime ära selle, kuidas JavaScriptis on võimalik teha operatsioone erinevate muutujatega, mis meil on. Hetkel siis lihtsalt oma nimega, ehk katsume leida meie nime pikkuse, milleks me tippime siis oma nime ja lisame siia siis punktiga juurde funktsiooni või meetodi, mida me selle juures soovime esile kutsuda. Ehk siis antud puhul siis length ehk pikkus ja jällegi katsetame selle, et submitime oma koodi, sisestame koodi ja saamegi tulemust näha paremal konsooli aknas. Ja liigume edasi. Nüüd, kuivõrd harjutustes me liigume samsamult edasi, siis võib tekkida siia juurde juba ka küsimus, et kuidas seda kõike saab päris maailmas. On küsimus siin vahepeal, et Veronika küsib, et ta ei saanud aru, miks ta peab lisama koos oma nime jutumärkidesse, kas see on selle keele eripära. See on pigem küsimus mitte niivõrd keele eripäras, kui üleüldse. Praktiselt vist kõikides arvuti programmeerimiskeeltes on see, et meil on olemas selline asi nagu string, ehk tähejada. Märgijada ja kõik märgijadad selleks, et arvutiseks aru, et nüüd on tegemist märgijadaga, mitte mingi käsuga, mida ta peab täitma, siis need käivad jutumärkidesse. Jutumärgid on harilikult on tavalised jutumärgid, vahel ka jutumärgid, mis on need siis ühekohalised jutumärgid või nagu ülakomad. Mõningates keeltes on selle veel vahet, et kas on üks või teine. Aga hetkel meil piisab sellest, kui me mängime, et me teame seda, et kõik stringid ehk tähejadad käivad jutumärkidesse. Ja nagu siin näha, tegelikult järgmise harjutuse juures on see, et numbreid me harilikult saame sisestada ilma jutumärkideta, sest et need on, siis nad käituvad numbritena. Kui me paneksime numbrid jutumärkidesse, siis numbrid oleksid ka tähed ja neid ei saaks oma vahel liita aritmeetilises mõttes. Ehk kui me tippime siia sisse järgmise harjutuse teksti, ehk proovime teha liitmistehet 3 plus 4. Salvestame koodi ja me näeme, et siin tulemuseks on 7. Kui kellegil on nüüd huvi sellega seoses, et kas tegelikult sellist JavaScripti on meil võimalik kusagilt muidu ka arvutist kätte saada ja näha neid samu asju täpselt samuti toimuvas väljaspool Codecademy keskkonda, sest minul näiteks oli see küsimus kohe alguses, kui ma mõtlesin, et huvitav, et kas me saame neid asju kusagil mujal ka teha, siis tõepoolest mina võtan endal Chrome-nimelises brauseris, võtan ette uue ekraani,
ja teen parem klõpsu ja sealt alt leiab ühe sellise valiku, nagu seda on inspect element. Täiesti juhuslikult on meil seda võimalik teha olles mis tahes veebilehel, hetkel küll siis olles tühjal lehel. Samasugune asi peaks olema olemas ka Firefoxil ja Safari puhul on vist vaja kusagilt eelistustest lubada võimalused developer tööriistade kasutamiseks. Aga hetkel ma olen siis Chromis, ma võtsin lahti parem klõpsuga inspect element ja siin on üks selline lisanupp paremal, mis avab siia alla konsoolisahtli ja see on nüüd selline väga keeruline kole koht, aga kui me kirjutame siia samasse sisse jutumärkides Peeter, vaatame, mis arvuti teeb. Arvuti vastas mulle Peeter. Ja kui me kirjutame siia 3+4, kas me näeme siit ka 3+4 tulemust? Näemegi, näeme 7. Ehk et tuleb välja täpselt samasugune mootor. See, mida me näeme seal Code Academy's, on täiesti olemas meil meie oma suvalise veebibrauseri sees ja ta täidabki neid käske täpselt samuti, et me siis harlikult kasutame seda küll sellises moes, et see on siit ära peidetud ja ta liigutab meil mingisugust sliderit või mida iganes, aga täpselt see sama toimub seal. Nüüd siis me saame liikuda siit samhaaval edasi ja pärast numbrite liitmist, mis oli lihtne, tulevad juba paar sellist tehet, mis on natukese vähem harjumuspärased vahest tavaelust, ehk et korrutamine ja korrutamine jagamine. Korrutamine käib meil tärniga, ehk et kui me teeksime siia tehte 3x6 näiteks, ilmselt peaks tulemus olema 18, vaatame, kas õnnestub. Ja õnnestus. Võiksime teha ka harjutustehte, noh, teeme näiteks 6 jagatud 3-ga ja kui ma tahaksin seda sama harjutust veel kord teha ehk käivitada tulemust näha, siis siit paremalt ma saan selle tühistada ja vaadata uut. 6 jagatud 3-ga õnnestus. Ja nüüd me jõuame selle koha peale, mida meil eelnevalt küsis Veronika, et mis siis saab, kui me kirjutame ilma jutumärkideta, ehk siis harjutuse kohaselt soovitavalt munataim, aga me võime kirjutada ka näiteks munapea. Ja salvestame. Ja esimene peatükk on läbi. Siis näeme seda puhku siin teadet, et õnnestus arvuti segadusse ajada ja ka punast. Ja see punane on nüüd siis päriselt JavaScripti viga, ehk see, mida see programmeerimiskeel meile on öelnud ja kui me näitsin nüüd siis siin edaspidi kohtame, siis me teame, et meil on kusagil sees mõni kirjaviga. Me võime vaadata, mis siis juhtub, kui me kirjutame selle munapea siia samasse brauserisse. Täpselt öeldakse, et see ei õnnestu. Ja kuna ma saan aru, et meil on seltskonnas ka mõningaid kuulajaid, kes teavad juba JavaScriptist tiba rohkem ja võibolla kedagi, kes ka ise tahaksid Code Academy't kasutada mitte niivõrd õppimiseks kui õpetamiseks, siis ma näitan siia juurde ühe huvitava nipi veel ära, ehk et võib tekkida kogenumatel inimestel küsimus, et mis siis selle harjutuse lahendamise taga toimub. Ja ma näitan siit ära ühe sellise koodiakna, ehk siis tegelikult töötab meil selle programmi taga, mida meie kirjutame, üks teine programm, mis kontrollib meie töö vastuseid ja siis vastavad sellele, kui tema arust on õigesti vastatud, väljastab veateateid. Ja see on siis ka täpselt see koht, et kui kõige selline sagedasem pöördumine viimase suve jooksul minu poole seoses sellega, et mingi asi Code Academy's ei toimi, siis põhjuseks on harilikult just nimelt see, et see vastus võibolla küll on korrektne, aga mingil põhjusel ei rahulda testkoodi. Ja lihtne soovitus sellisel puhul on, et lugege harjutus uuesti läbi ja vaadake, et midagi on seal tegelikult nähtavasti veidikene teisiti palutud teha, miks see kood aru ei saa. Või kui tundub, et tõesti tegelikult on teil väga õige kood, siis kirjutage ja vaatame, äkki me saame selle teist koodi
paremaks muuta. Aga liigume edasi. Ehk siis esimene peatükk sai läbi ja oleme jõudnud järgmise juurde. Nüüd ma näitan sellist nippi siia juurde, ehk et me jõuame sõna kookpikkus rehkendamise juurde. Seda me oleme tõenäoliselt juba teinud. Meil on võimalik harilikult hüpata samhaaval edasi ka siit ülevalt menüüst järgmise harjutuse juurde, kui me mingil põhjusel millegiga hakkama ei saa või soovi seda täita. Kas seminari saab järgi vaadata ka kohe peale lõppemist? See peaks vist mõne aja jooksul jõudma välja, aga mitte päris kohe. Vastuseks, jah, Heidiku küsimusele. Aga kui me esimesed kõik need liigutused, mis me tegime, olid tõesti väga lihtsad teksti ja numbrite sisestamised, liitmised, lahustused, siis edasi hakkame proovima juba natuke keerulisemad asju, ehk interaktsiooni arvutiga. Esimene näidis käsk, ehk siis tegemist on seda puhkuses sellise käsuga, mille nimeks on confirm, ehk küsi kinnitust. JavaScripti syntaksis on niimoodi, et kõikide käskude funktsioonide parameetrid käivad sulgudes. Ja hetkel on siis sulgudes nagu näha jutumärkides üks jutt. Siin on kasutatud ühekordsed jutumärke, võib olla nii ühekordsete kui kahekordsete jutumärkidega oluline see, et algus ja lõpp oleksid samad. Ja see lõpus kurv nägu, ei ole tegelikult kurv nägu, see on sulgev sulg ja semikoolon. Jällegi JavaScripti puhul on see, et kõik laused lõppevad semikoolonega. Ja vist välja arvatud mõned eri olukorrad nagu if-laused, kus on loogelised sulud, aga nende juurde me vahest veel jõuame. Ja seda puhku interaktsiooni puhul veel ei olegi muud, kui proovime lihtsalt käivitada ja tõepoolest. Browser viskab selle peale teate välja. Ja jällegi ma teen selle trikki, et ma teen siit copy ja demonstreerimaks, et täpselt samuti on võimalik meil teha asju päris browseris, siis tõepoolest siin täpselt samuti kuvata see teade browseri aknasse, nii et nagu näha, niimoodi saabki meile esitada neid küsimusi. Ja liigume siit samukse võrra edasi. Ehk meil on võimalik siin küsida uuesti kinnitusi, proovides seda tippida ja proovime siis ära, kirjutame siia mingi confirm täna on reede, me kõik ju tegelikult ootame reedet, eks ju ja vaatame täna on reede ei ole, vajutame cancelit ja selle tulemusena tekis siia küll ka hetkel üks veateade. See veateade tekis puhtalt sellepärast, et ma vastasin cancel. Arvuti sai selle peale tagasi vastuse false, ehk väär, ehk vale. Ja siis sellepärast hetkel ei ole Code Academy sellega rahul. Kui ma jõutan save submit code ja ütlen okei, siis on vastus on, siin on paremal on näha true, ehk tõene. Ja meil on võimalik edasi liikuda, aga täpselt samuti oleks meil võimalik selle alusel juba praegust ehitada programm, mis esitab inimesele lihtsa jah-ei küsimuse ja siis vastavalt sellele teeb midagi edasi. Aga peagi me jõuame nende erinevuste ära kasutamise juurde samuti. Ja nüüd järgmine käsk, mida me järgmiseks proovime, on veel keerulisem oma funksionaalsuse mõttes, ehk proovime kasutaja käest saada kätte mingisuguse sisendi. Ja selle käsuks on prompt. Prompt arvatavasti keskmisele arvutikasutajale ei ütle ammu enam midagi, aga siis kui mina alustasin ja oli käsurida, siis prompt on muhulgas see siin käsurea peal ees olev eesti kirjas on selle õige nimetusest viip, see on käsu viip ja siit me tahame saada mingit vastust ja prompt on siis see, et kui me kirjutame siia prompt ja mingisuguse küsimuse
semikool on jällegi sapp ja vabandust, siit äkis mul kirja viga ja käivitame, küsitaksegi minu nimi ja okei okay. Kui võtan küsimus, et millal see video saab järelvaaratavaks siis ma lisan siia juurde, et kuigi videoga läheb natuks aega, siis Code Academy on täpselt sama veebi urli peal olemas iseseisvalt ööpäevaringselt, kui teil on see url siit selle kursuse juurest leitud, selle leiab ka veebilehelt progetiger.ee, siis on võimalik Code Academy's seda kursust läbi mängida täiesti iseseisvalt. Ma olen seda katsetanud nii-öelda laste ja loomade peal ja vähemasti lapsed saavad hakkama. Et ma usun, et saavad ka täiskasvanud sama hästi hakkama. Ma seletan küll siin läbimängimise juures hetkel natukene sellist tausta juurde, aga kui rahulikult lugeda need vasakpoolsed asjad läbi, siis ma olen täiesti kindel, et enamus teist on võimeline liikuma samhaaval programmeerimisega edasi. Ma räägin siia juurde nüüd küll vahepeal, ennem kui me jõuame järgmiste keerukamate konstruktsioonide juurde, ühe väikese vahepala ka. Ehk nimelt meil on suur usk sellesse, et programmeerimist peaks hakkama õpetama kõikidele inimestele ja kõikidele koolilastele. Sellega on aga üks probleem, ehk et selleks, et saada heaks programmeerijaks, peame me suutma neid kõiki asju mitte ainult meelde jätta, kuidas käib prompt käsk, sest et selleks on olemas Google, me saame sealt vastuse alati üles leida, vaid me peame suutma neid kõiki asju ka endal peas ette kujutada, ehk kui mina programmeerin, siis ma kujutangi ette, et ma olen andnud mingisugustele nimelistele muutajatele mingisugused väärtused, ma kujutan ette, mis on need omavahelised suhted, mis on mingisugused suuremad andmepakid, mis sealt sees toimub, ma kujutan ette, kuidas mul üks koodijupikene pöördub teise koodijupikese poole ja mida nad seal omavahel koos teevad, ehk mul on vaja hästi palju tegelikult sellist abstraktset informatsiooni peas hoida. Ja täpselt samuti nagu kõik meist ei ole tublid milles iganes, joonistamises, muusikas, võibolla inimestega sotsiaalses suhtlemises, siis täpselt samuti selline abstraktsete kujundite peas hoidmine ei ole see, mis kõigil inimestele sobib. Ja sellepärast ma arvan, et ongi hästi oluline, et te proovite läbi ja täpselt samuti, kui te õpetate lapsi, kolleege, keda iganes, et proovite seda programmeerimist, et kas te saate sellele pihta, et kas see asi hakkab tunduma teie jaoks huvitavamana ja kui tundub, siis lähete edasi, kui ei, siis te olete saanud lihtsalt teadmised, et aha, selline see programmeerimine on, ma pean suutma peas hoida muutujaid funksioone ja edasi, ma lähen mängin akordioni parem edasi, mis on täiesti okei minu arust, sest et meil on vaja inimesi, kes suudaksid aru saada, et aha, see algoritmiline mõtlemine on tõesti minu jaoks. Ja öeldakse, et umbes võibolla mingisugune 40-50% on see, kes suudavad selle asjale hakata tõeti pihta saama, nii et on täiesti reaalne võimalus, et teie ei ole need, kes sellest kõige paremini aru saavad. Vero küsib selle kohta, et kas ma saan ainult ühe korra proovida ja siis vajutada submitti. Ei, Vero, kui sa tahad proovida, siis kui sa said edukalt läbi ja tahaksid selles aknas vaadata, siis sa saad siit paremalt ristikesest tühistada, kirjutada siia mingisugusegi järgmise küsimuse, mis on su lemmikvärv ja proovida uuesti submitida ja ütleme, et mis see siis on roheline näiteks. Ehk me saame niimoodi samuti siin mängida. Ja kui on tahtmine rohkem JavaScriptiga mängida, siis see oli see sama koht, mida ma näitasin loengu alguses ja ma tuletan neid ka lõpuks juurde meelde, ehk et selline koht nagu codepen.io
ja meil on võimalik teha siia endale kasutaja, aga meil on võimalik siia teha ka endale ise lihtsalt üks uus pen. Ja me, kui me kirjutame siia, noh, midagi sealt prompt, ma kirjutan küll sellise lühikese küsimused lihtsalt sellepärast, et no näete, juba juhtuski niimoodi. Ta kohe käivitab siin. Ehk et ma sisestasin siia koodi ja CodePen.io koheselt asub seda täitma. Ehk mul ongi võimalik siin neid samu asju läbi mängida. Lisaks CodePenile üks selline koht, kus on hästi mõnus JavaScripti lihtsalt häkkida, kannab nimetust JS Fiddle. Kirjutataksegi niimoodi, et JS Fiddle punkt oli vist oli net. Ja jällegi, keskkond, mis on selles mõttes veidikene tehnilisem ja võibolla vähem popima välimusega, kui seda on Code Academy või CodePen.io, aga meil on siin koht, kus me saame kirjutada HTML-i, CSS-i, ehk et siis kõike veebiga seonduvat, ja siin on siis võimalik teha JavaScripti ja siin käib niimoodi, et me kirjutame siia selle sisse sama käsu, mida me tahame teha, ehk näiteks niimoodi, ja nüüd kui siin üleval on selline asi, nagu seda on run, siis meil on võimalik seda koodi täpselt samuti siin teha ja meil on võimalik siin teha muid vahvaid asju, meil on võimalik seda mõistagi salvestada, meil on võimalik salvestuse aadressi jagada teistele täpselt samuti, nagu me praegust jagame võibolla sõpradele YouTube'i urli ja meil on võimalik siin lülitada sisse ka selline asi nagu collaboration, ehk tegelikult oleks meil võimalik hetkel teha see, et ma lülitan siit selle collaborationi sisse, saan siit urli ja klevime selle siia, ehk siis nüüd, kui keegi teist tahab aidata meid koodiga, siis on võimalik sellele linkile minnes JS Fiddlis hakata seda sama prompti koodi muutma. Ma tean, et jätta inimestele seltskonnas kood lahtsalt laiali vedelema sõltuvat inimeste noh, täpselt, sinna on võimalik hakata kohe erinevaid asju juurde kirjutama. Seda ma tahtsin demonstreerida, et meil on võimalik siin jõuda vägagi huvitavat häkkideni välja. Aga vaadake, mina tulen siis siia selle kursuse juurde, selle väikese kõrvale põike juurest tagasi. Ehk et jah, see on see koht, kus on võimalik seda kasutada. Ja ma näitan tegelikult äkki, kui me juba siin koodist räägime oma vahel, siis võime näidata äkki natukse elusat koodi ka. Ja ma näitan teile, kui ma alguses näitasin ühte sellist sliderit, kus jooksid peal mingid numbrid, siis ma näitan ühte lehte, mis ma tegelikult päriselt olen teinud, mis on tegelikult isenest väga kasulik leht ja leidab kahjuks natuke liiga vähe kasutust. Laenu targalt. Nimelt ühel hetkel ühe kampaaniga seoses tuli mulle meelde, et kiirlaenu puhul müüakse sageli kõike seda ühe sellise slideriga, kus on hästi lihtne ja mõnus tõmmata endal kange ja mõelda, et kui ma saaksin 150 euri, küll see läheks järgmine kuu mulle vähe maksma. Ja ma tegin siia ühe sellise teise kalkulaatori, kus on näha, et on võimalik vaadata palju, siis juba näinitakse ainu üksi 12 kuu peale on intressikulu, üks selline kulinumber nagu krediidikulukuse määr ja kui te teate, siis Eesti Vabariigis antakse iga laenu tootega kaasa ka selline asi nagu tarbijakrediidi teaveleht ja siin on näha, et kõik need hoiatused ja tekstid muutuvad täpselt samuti selle infolehe peal, nii nagu seda rehkendada. Ja jällegi, kui te vaatate veebi, siis mina vaatan alati siit parem klõpse inspect element ja vaatan, mis siin veebilehe küll peal toimub. Ja ma leian siit alt ühe, võtame selle natukse väiksemaks, leian siit sabast ühe skripti, mille nimi on app-min-skript. Aga me võtame tegelikult siit, võtame teisti. Omadust ma korraks, et alati on selline lava peal rääkimine natukse keerulisem, kui on nagu ise millegi tegemine. Aga nii, nüüd on tegelikult põhimõtteliselt see sama kood, mis siis jooksutab seda laenutargalt veebi. On siin võimalik
näha, et tegelikult umbes niimoodi see programmeerimine käibki. Ehk et kui me vaatasime, siis meil olid siin olemas ühed sellised kangid, mida sai liigutada, on näha, et siin on kusagil on, no ilmselt on keegi kirjeldanud ära mingisugused liisingu ja väikelaenu, ilmselt siis mingisugused summa ja term, no see on kestvus ja nii edasi ja määrad ja siin edasi tegelikult jooksebki siis see kood, mis on kirjutatud selles samas JavaScriptis, kasutades küll ka mõningaid lihtsustavaid tööriistu, nagu seda on jQuery, mis siis kõike seda asja seal taga käimas hoiab. Ja kuna ma näitsin teile nüüd siit juba ära JavaScripti kõrvalt HTML ja CSS-i, siis kui teil on huvi, siis neid on võimalik, ma võtan nüüd ProgeDigri juurest vaatama, kas me leiame selle lingi siit kohe ülesse, siit samast alt leiab lingi, siis tegelikult on olemas ka selle sama HTML ja CSS kursus eesti keelsena Codeacademy's olemas ja seda ümbritsevat ilu on võimalik teile täpselt samuti sealt juurest õppida ja neile, kes on veidike edasi jõudnumad, siis kui ma mainisin jQuery't, siis jQuery kursus on ingliskeelsena olemas ja loodetavasti talveks saame selle samuti ka eestikeelseks, ehk et siis on meil olemas terve pakk kursuseid selleks, et teha näiteks midagi sellist eestikeelsena Codeacademy's olemas. Aga ma loodan, et vahepealt küsimused on saanud ja Annika ütleb, et kui teine ekraan ei avane ja kerib, võt see on jah, selles mõttes on kurb, kui see ei lähe toimima. Ma arvan, et me võime teha selle asja, et teha sellest kursust niimoodi, et ma teen ühe sellise sisse loetud ja ilma publikuga vahepeal vestlemata versiooni, käime selle sama asja niimoodi läbi ja ma lükkan selle ka veebi üles, et siis on võimalik teil sealt kõrvalt seda lihtsamalt vaadata ja pruukida. Ja nüüd me siis olemegi jõudnud oma selle järjekorraga enam vähem selle küsimuseni, mis meil vahepealt sai juba vastatud, ehk siis andmetüübid. Ja ja see, et on olemas eraldi numbrid ja on olemas need tähejadad või märgijadad, ehk stringid. Ja kuidas neid kirjutada? Ja kui me paneme siia, kirjutame siia, otsime kolme ülesanne, oli meil siin kõrval, oli siis selline, et kuidas me saame kolme sõnaga stringi pikkuse leida. No kui me kirjutame siis nähtavasti jutumärkides kolme sõnaga string ja tuletame meelde, see oli punkt ja length. Mul on alati on see küsimus, kas oli length või length, nii et th peab lõpus olema. Enter ja käivitame ja saimegi selle pikkuse teada. Ehk et niimoodi saame me liikuda siit edasi. Ja jõuame jällegi ühele teema juurde, millest me korra vahepeal juba hästi põguselt rääkisime, kui me vist vajutasime esimesel confirm dialoogil cancelit ja saime vastused see ei sobi, siis me nägime selle vastuseid, milleks oli true ja false ja enamus kõigest sellest arvuti kõige alamal tasemel toimuvast ongi väärtustega 0 ja 1, ehk et false ja true, tõene ja väär. Ja suur hulk sellest, mida me teeme programmi käiku muutes, on ka seotud sellega, et me langetame otsuseid, kas mingisugune avaldis on tõene või väär. No ja nagu me oleme nähtavasti õppinud juba eelnevalt, et meil on võimalik siis neid asju siin järgi proovida, siis me võime siin kõigepealt proovida. Vaatame, et kui me kirjutamegi siia siis valemi või avaldise vabandust 10 on suurem kui 3 ja teeme submit code, vaatame, mis juhtub. True. Aha, aga hetkel meile see ei sobi sellepärast, et meil on siin ülesõne natuke teissugune, aga ma näen, et tema väärtuseks on true. Kui me keerame siia teispidi, 10 on väiksem kui 3, submitime koodi, saame vale. Ja
ja nüüd on meil võimalik siis mõelda, kuidas peaks lahendama seda harjutust. Ehk kirjuta kood, mis annaks vastuseks true, kui stringis ma koodin nagu meister on üle 10 tähemärgi. No, ilmselt on see, et kui me paneme selle stringi kirja. Meil on siin, kui ma koodin nagu meister. No, üle 10 tähemärgi on küll. Ja selle pikkus on siis punkt length. Nii, proovime kaaraks submitime koodi. Tulemus on siin vale, eks ju, aga me näeme, et jah, näed, selle väärtus on tõesti üle 26. Ehk siis selle avaldise väärtus on 26. Ja nüüd, kui me tahaksime saada teada, et kas ta on üle 10 tähemärgi või? Kirjutame siia, on suurem kui 10. Ehk 26 on suurem kui 10. True. Ja saime järgmise uhke märgi kätte. Ja ma nüüd kommenteerin, et see, mida ma siin vahepeal tegin, ehk et see, et ma hakkasingi selle ülesande lahendamist mõtlema niimoodi, et ega ma kohe ei teadnud, kuidas vastus peaks välja nägema. Et ahah, et näed, et meil on vaja siia saada see, et on üks sõike stringi üle 10 tähemärgi ja kirjutasingi jupp haaval ja palusin süsteemil endale väljastada vahepealseid tulemusi. Ehk siis mul oligi võimalik vaadata, et käivitada selle koha pealt ja saada juba kätte vastus 26. Ehk selline ongi tegelikult normaalne programmeerimise käik. Ehk et kui me päris täpselt ei tea kohe, kuidas asi toimib, siis me hakkame siit vahepealt vaatama mingisugused väärtus ja vaatame, kas me liigume lähemale. Ja ma näitan siin juures kõrvalt ära ka sellise asja, nagu seda on vihje või hint. Ehk et enamustel harjutustel on olemas ka vihjal võimalik vaadata seda, et kuidas siis õigeti peaks lahendus välja nägema. Esimestel harjutustel on siin tõesti olemas enam-vähem terve koodinäide ja kui me eeldame, et sa jõuad programmeerimisega juba keerulisemate ülesanneteni, siis muutuvad need näited ka selliseks nagu abstraktsemaks, ehk et seal ei ole päris täpselt üks ühele kirjas see. Aga liigume siit edasi ja vaatame, mis on siis järgmised tegevused. Ja nüüd me jõuamegi ühesse punkti, mis hakkab meid saatma läbi terve selle Code Academy JavaScripti kursuse, ehk et üks käsk, mille nimeks on console log. Ja kui me siiamaani eeldasime, et kõik, mis me lihtsalt jutumärkides tipime, trükitakse kuhugi välja, siis selles päris JavaScriptis, ehk selles, mida ma olen kasutanud siin näiteks veebi puhul, siis siin veebis, kui ma lihtsalt kirjutaksin jutumärkides tere hommikust, ei juhtuks suurt midagi. Konsooli peale ei trükitaks tere hommikust välja. Ja kui ma tahan nüüd arvutiga suhelda, siis ma kasutangi harilikult sellises käsku, milleks on console.log. Konsool on järjekordselt üks termin, mis ilmselt võib jääda ajalooga, arvuti ajalooga mitte kursis olevatele inimestele arusaamatuks, aga kui me otsime Googlist pilti, ma loodan, et me leiame selle üles, nii, näiteks leidsimegi. Siis selline asi on konsool. Vanasti siis, kui mina aastal 89 hakkasin, ei vabandu, 85 hakkasin esimest korda arvutitega tegutsema, siis olid suured arvutuskeskused ja arvuti kohta oligi üks jookane kirjutusmasin, nagu näha on tal juhega taga, mis käis siis suur arvuti külgi ja see oligi konsool. See oli see, kus me trükkisime teksti sisse ja sellest lähtuvalt siis on JavaScriptis on ka, et kui me tahame nii-öelda konsooli peale trükkida, meie jaoks on konsool trükkimasin siis nagu öeldud see parem pool asi, siis me kasutame käsku konsool log. Vana printer, põnemise kirja näiteks. Ja ärme unustame semikoolonit ja trükkime sinna midagi välja. Tõsi jah, hetkel harjutus oli meil hoopis selline, et meil oleks vaja trükkida välja kaks lauset. Tere ja teine oli siis summa. No kirjutame siis siia, proovime, kas see läks niimoodi. Mul on veel see, et kui ma jutustamise käigus peaksin kogu aeg õieti tippima ja ühtlasi lugema harjutus, siis ma mälu järgi teen lootes, et nüüd harjutus oli täpselt õieti niimoodi lahenduv. Nii. Olemas, suutsin edasi liikuda. Ja nüüd on siis võimalik
aeg hakata juba tegelema keerulisemate harjutustega. Ehk siis võrdlustehetega me tegelesime ja meil on vaja lahendada järgmine ülesanne niimoodi, ehk et me saavutaksime iga jaoks nendest neljast lausest tõese vastuse. Aha, nii, 15 on, on ilmselt on suurem kui 4. Xiaohui, mis on lihtsalt ilmselt üks suvaline nimi, kuigi on olemas ka üks selle sellise nimega muusik Hiinas. On, tema pikkus on ilmselgelt olla 122. Ja Kuudi Donaldsoni pikkus on ilmselt suurem kui 8. Aga ma teen selle trikki, et ma võtan selle 8 korraks siit ära ja 8 korda 2 on võrdub 16. Vaatame, mis niimoodi juhtub. Mis mul nüüd siis valesti läks? 15 on, kus mul see tuli? See oleks ju pidanud olema lenk, oli ja jah, mingisugune algselt oli mõeldud niimoodi, eks ju. Invert left hand sign, no, ehk et mingisuguses avaldises on vasak pool on vale. Ja nüüd siis ongi see, et, et mis siis nagu ai, vabandust, näete, ma etsin lavapalavikus ühe olulise asja ise tähele panuta ja siit kõrvalt ka lugemata, ehk et me ei saa ju kirjutada 8 korda 2 võrdub ühe võrdusmärgiga 16, sest et nüüd me jõuame ühe järgmise punktina selle juurde, mis on JavaScriptis on muutujad ja me muutujatele saame omistada, ehk meil oleks võimalik siin üleval kirjutada niimoodi, et var ma ei tea, x võrdub 14 näiteks. Ja niimoodi me saame omistada x-ile väärtuseks 14, nii nagu võibolla matemaatika tunnis võime öelda, et x on 14. Aga kui me tahaksime võrrelda, siis on meil võimalik kasutada või vajalik kasutada mitut võrdusmärki, ehk et soovitavalt 3. Nii, ja nüüd meil õnnestus see asi, nii et meil on tegelikult ainuke probleem on see, et see väärtus on false. Ja see oli see koht, kus ma tekitsin endale jutus väikese segaduse, ehk ma tahtsin teile demonstreerida seda, et kui ma peast ei suuda kohe välja mõelda, kui pikk see pikkus on, on 15, eks ju. Ja seal enne eelnevalt oli vist oli 8, ehk siis järelikult meie õige valem oleks on suurem kui 8. Ehk siis jällegi see, mida ma praegusel hetkel tegin, oli siis selline programmi juures vea otsing ja alati ma üritan, kui mul kusagil on viga, siis ma üritan isoleerida ja leida selle, et kus kohas mul täpselt viga asub. Ma kontrollime praegust ära, et ja viies ka veel või? Nii, nüüd ma pean küll tulema tagasi juurde. Aha, meil on vaja veel panna juurde kaks konsoolilauset, mille väärtus oleks kindlasti vale. Jällegi harjutuse lugemise küsimus 8 korda 12. No võime teha hästi lihtsad valeharjutused, et sellised. No, need andsid mõlemad tulemuseks false. Aga ma tahtsin teile näidata veel ühte asja, et kui mul tekib Code Academy's või mujal programmis küsimus, et kuidas midagi tegelikult teha või mis mul siin valesti ja miks ma saan selle vea teate, nii nagu ma siin eelnevalt sain, taastame selle vigase olukorra ja oleme järjekordselt paanikas, siis mida mina hakkaksin sellisel puhul tegema, on nagu näha, siin üleval on kommentaarid, ehk read, mille alguses on kaks kalkriipsu, neid arvut ei täida. Ja kui ma tahaksin aru saada, et millises reas on viga, siis alustame pihta sellest, et kommenteerime välja, vaatame. Ikka viga, okei, paneme järgmisele reale. Ette, ikka viga, liigume edasi, eks? Kuni, noh, hetkel ma teame, mis on viga, ma panen juba siia ka. Ja nii, vähemasti see viga kadus nüüd ära, et nüüd harjutus küll ei lahendu, aga vabandust, ma liikusime vale lehe peale. Vähemasti me suutsime selle vea üles leida. Ehk et jällegi,
debugeerimine ehk bugide leidmine ehk vigade leidmine on täiesti selline tavapärane protsess programmeerimise juures. Meil on vahepeal olnud küsimusi ja kas meil on siin midagi, mida me peaksime, jah, hei Jüri, me tegelikult hakkame ka peatselt lõpetama, sest et ette nähtud aeg on meil kohe-kohe läbi ja kindlasti inimestel on tänaseks päevaks ka muid plaane, aga vaatame, kas meil on veel küsimuste poole pealt, mida me peaksime vastama. Ehk siis Kale küsib, miks ta 11. peatükis edasi ei saa, kui ta tegi 11 on väiksem kui 10 on väiksem kui 17. Ma arvan, et kui sa teed sinna, kirjutad sinna lihtsalt, et 10 on väiksem kui 11 peaks olema siis nüüd ju see osa, eks ju. Ehk selline peaks see vastus välja nägema. Et see on nagu õige kuju. Siis järgmised küsimused, mis on siit tulnud ja mul vastamata jäänud, ehk et kas JavaScriptis progemine ei ole tegelikult skriptimine? Ütleme niimoodi, et see on selline religioosne küsimus. Me peaksime Riigikogus võtma vastu seaduse, mis otsustab, kas JavaScriptis progemine kas JavaScriptis on skriptimine või progemine, aga kui te lähete siit JavaScripti selle kursuse nii-öelda sisukorra juurde ja vaatate siit allumist otsa, kus hakkavad pihta objektid 1 ja objektid 2, funktsioonid ja selline keerulisemad programmeerimise küsimused, siis ma arvan, et te jõuate suhteliselt sellel arusaamisel, et JavaScriptis on täiesti võimalik kirjutada asju, mis kvalifitseeruvad vägagi programmideks. Ehk et skriptimise ja programmeerimise vahe on koht, kus on loomulikult nagu seda raske öelda, kus see on. Mina defineerin seda niimoodi, et skriptimine on selline, kus me lihtsalt järjest anname mingisuguseid käske, ehk selline jada programmeerimine ja mida halged tegelikult ka sageli teevad. Päris selline keerulisem programmeerimine on see, kus me ikkagi suudame tegeleda keerulisemate andmestruktuuridega, keerulisemate programmistruktuuridega ja seda on tegelikult täiesti võimalik JavaScriptis teha. Siis küsimusi oli meil veel. Ei näe, mida teha. Jah, see on ilmselt seotud sellega, et meil oli selle teise voobelt oli video. Meri küsib, kas semikoolonit ei ole alati vaja käsu lõppu. See nüüd sõltub selles mõttes, et antud selles Code Academy mootoris tõepoolest enamus harjutusi õnnestub ka niimoodi, et ei kirjuta iga käsu rea lõppu semikoolonit. Aga juhul, kui te plaanite JavaScripti kasutada kusagil päris maailmas, päris midagi programmeerides, siis kindlasti harjutage endale selgeks see, et iga lause lõppu käib semikoolon. Küsib progemine, kui seminar on läbitud, mida siis soovitaksite järgmiseks teha? Mina ausalt öeldes ma soovitaksin tegelikult proovida pärast praegus seminari ka see sama Code Academy kursus käia mingisugusele maale läbi. Sest et kui ma näitan nüüd ja võtaks korraks siis arvutipildi sinna striimiga sisse, ehk siis tegelikult millest need peatükid räägivad. Kõik see programmeerimise algtõed, esimese 28 harjutust, millest me oleme vist hetkel umbes pooled läbi teinud, räägivadki siis sellest põhilistest asjadest, ehk et mingi vastuse küsimisest, võrdlemisest ja ka seal tuleb juurde kohe mängu selline asi nagu if-lause, ehk et need on siis sellised põhilised programmikulu ohjamise funksioonid ja seejärel järgmine peatükk siin otsas on see, kus sa saad ise kirjutada ühe sellise interaktiivse mängu,
kus arvuti küsib midagi, saab kasutajalt mingi vastuse, selle alusel toimub mingisugune tegevus ja keegi siis võidab või kaotab. Ehk et esimene pool. Järgmine ongi siis juba selline pool, mis räägib JavaScripti funktsioonidest. Ehk kui siin oli küsimus, et kas tegemist on skriptimisega või mitte, siis sellel hetkel, kui me hakkame oma tööd jagama juba sellisteks funktsioonideks, ehk et üks programmi jupp kutsub välja teist poolt ja seda sama teist funktsiooni on võimalik kutsuda välja erinevatest programmi osadest, siis me liigume juba päris programmeerimise poole peale. Ehk et järgmiseks ongi funktsioonid, mis kindlasti maksaksid samast endale selgeks teha. Sealt tuleb juba siis järgmine mäng, kivipaberkäärid, selle progemine, sealt edasi tulevad tsüklid, ehk et kus on võimalik käia läbi, näiteks lapata läbi mingisugune kaardipakk või sõnadepakk, siis võis hetkel leida tekstist üles oma nimi, nagu siin on harjutus. Ehk see on vägagi oluline aru saada wildsüklid, käsuvoojuhtimised ja andmestruktuurid. Ehk et siia andmestruktuurideni on asi, mida ma väga soovitaksin proovida läbi mängida, sest et mul on endal olnud elus juhust õpetada nii-öelda junior programmeerijaid, kes on tegelikult kusagil juba ilmselgi programmeerimist õpetanud, aga ma hästi sageli näen arusaamise probleeme just nimelt nendest samadest mõistetest ja andmestruktuuridest, käsuvoojuhtimisest ja edasi, mis võibolla esimesel hetkel on natukene sellised, miks ma pean sellest aru saama, aga kui te neist aru ei saa, siis kahetsusväärselt on hästi raske ette kujutada, et midagi programmeeriksite. Ja ma arvan, et umbes selle koha peal, kui te olete jõudnud nende samade andmestruktuuridest aru saamiseni, siis on see koht, kus võiks olla vahva võtta ette, proovida hakata vaatama neid samu CodePennis mõningaid olemasolevaid näiteid, proovime aru saada, mis seal on, siis annab juba tegelikult teha mingeid asju veebis, proovida katsetada, midagi katki teha näiteks, alati õpib kõige paremini. Ja viimased kaks peatükki, objektid 1 ja objektid 2, on viivad sellise mõtlemise juba oluliselt keerulisemale tasemele ja kui te tunnete, et te olete oma esimeste mingisuguste koodijuppidega hakkama saanud, siis see on see, kuhu ma soovitaksin kindlasti teil tulla tagasi selleks, et saada hakkama sellega, millega saada aru, kuhu te võiksite areneda ja kuhu edasi liikuda. Ja loomulikult on siit veel jupp maad edasi. On küsimus, kui ma tahan alustada programmeerimise õppimisega, kas JavaScript on selleks kõige parem keel? Sellega on nii ja naa. Mina olen sügavalt veendunud, et kui ma peaksin kellegi õpetama programmeerimist, näiteks teile siin, siis ma valin selleks JavaScripti. Ma valin seda sellel põhjusel, et ma saan teile näidata, et kui te õpite JavaScriptist tegema, siis te tegelikult suudate koheselt suhtestuda juba nende inimestega, kes teevad võibolla nagu kõige nagu lihtsamat poolt ehk midagigi veebis. Ja just nimelt veebis selles frontendis, ehk kasutajapoolses osas, mis on kõige huvitavam ja ilusam, sellega on kõige nagu lõbusam tegeleda. Veeb jaguneb eks frontendiks, mis on eespool, ja backendiks, mis on seal tagapool ja toimub serveris ja nõuab selles mõttes oluliselt keerukamat mõtlemist. Ja kui teile tundub, et see JavaScript on esimene pool on juba läbitud, siis võibolla järgmiseks asjaks võiks olla kursustest, mis hetkel siin Code Academy poole peal ei ole eestindatud, on PHP kursus. PHP on programmeerimiskeel, mida kasutab enamus hetkel veebis levinud igasugustest veebimootoritest. JavaScript ja Java on üks teine levinumaid nähtavasti. PHP kursus iseenesest oma ülesehitustelt sarnaneb siin väga palju JavaScripti kursusega, aga kui JavaScript on kirjutatud ühe autori poolt ja see on selline, mulle väga meeldib ta läbi käia, see on selline loogiline väikesed vimkad sees ja selline ühtne stiil, siis PHP kursus on kirjutatud suure hulga inimeste poolt nii-öelda crowdsourcingu põhimõttel ja minu arust on ausalt natuke nõrgem.
aga kui te JavaScriptiga aru saate, siis te suudate selle teadmise alusel, ütleme, võibolla käia selle PHP kursuse läbi kas kaks või kolm korda kiiremini, kui te olete käinud oma esimese programmeerimiskeele kursuse läbi. Ja keel, mida veel õpetatakse, samuti erinevad koolides, on Python, ehk siis selle kohta on ka kursus olemas, Pythoni kursus Code Academies eestindatud hetkel ei ole, ja meil ei ole lähiajal seda ka plaanis, aga jällegi, kui te olete esimese keelena JavaScript ära õppinud, siis ma arvan, et see ingliskeelne Python ettevõtte ei ole enam nii keeruline. Ja Pythonit, kus kasutatakse, ma tean, et ülikoolide puhul räägitakse, et palju sellisest andmetöötusest kipub kasutama Pythonit, kui sealt on vaja midagi edasi arendada. Ma tean, et need, kes tegelevad meil robootikaga, kasutavad sageli ka Pythonit, ehk et sellised rakendused. Aga jällegi tähendab teadusandmete töötlus, ma kahtlustan, et umbes 95% elanike jaoks ei ole see nagu oluline teema. Robootika on ilmselt võibolla natukse rohkematele huvi järgi, aga enamus alustab robootikaga pigem ka võibolla ütleme noh, Lego-robotite millegi sellise lihtsama klotside kokkulohistamise poole pealt. Ehk siis me jõuamegi tegelikult vähemasti minu jaoks selles mõttes sellesse lemmik teemasse tagasi, et ma arvan, et JavaScript on selline asi, kus te kõige kiiremini jõuate millenigi, mida te suudate teha ja mis on selles mõttes sõikane ühe poole pealt fun ja samas ka praktiline. Ja noh, ma ütlen, et selle hetkel, kui te oskate JavaScriptis midagi programmeerida, siis on teil võimalik asuda vaatama töökuulutusi. Aga ma loodan, et te teete seda pärast seda, kui te olete jõudnud selle objektid 1 ja objektid 2 ka endale selgeks teha. Ja selle koha peal tõesti ausalt on väga palju inimesi, kes hetkel kannavad omal visiitkaardi peal võibolla nimetus programmeerija, aga nad teavad vähem kui teie. Nii et käige sinna lõpuni läbi ja siis te olete tegelikult, mina olen täiesti veendunud, et te olete üle keskmise programmeerija juba sellel hetkel. Nii, aga kas me selle koha peal vist tõmbame kokku, sest me oleme juba läinud nii 7 minutit üle lõppu algselt ette nähtud aja. Oleks tore veel näha korraks pilti ka sellest, palju on teid kursuse lõpuks või selle loengu lõpuks siia kohale jäänud, ehk kellel on veel lahti kõrval Big Blue Buttoni aken, siis seal on võimalik tõsta ehk et seal on see kasutajate nimekiri all Lennart juba tõstis käe, eks ju, et kes meid veel kuulavad, siis tõske käsi, siis me näeme, et kui suur hulk on kuulajaid, sest et ma näen, et kasutajaid, kes on onlineis, on hetkeseisuga 60, päris palju on alles jäänud ja ma näen, et tegelikult meil on siin tulnud nibin navin, ütleme võibolla pool sellest seltskonnast on ka käe tõstnud, nii et, et ütleme vahest umbes 30 tükki on aktiivselt olnud ka kursuse lõpuni olemas. Ja tänud kõigile kuulemast. Nagu öeldud, siis sama seminar läheb salvestatuna ka välja. Ja kuna meil oli siin mõningaid tehnilisi raskusi alguses selleks, et kõik saaks väga hästi käima ja selle tõttu alguses on sellist nii-öelda metateksti, mis räägib kursusest endast ja selle kulgemisest, siis vahest teeme niimoodi, et ma teen ühe kiire selle sama Code Academy otsa läbijalutuse rohkem mõttega sellele, et ma ei vasta vahepeal kohalolijate küsimustele, riputame sellega YouTube välja, et siis on teil ja samuti teistel kerge alustada. Aga soovime siis head, mis meil oli, siis täna oli meil e-õppija päev vist, eks? Head e-õppe päeva jätku, ma loodan, et te leiate kindlasti võimalusi sama asja ka mujalt õppida, alates sellest, et ärge unustage, YouTube on parim koht, kus on võimalik õppida mängima Minecrafti ja teise arvutimänge, kui teie lapsevanematena tunnet, et teie lapsed teevad arvutis midagi, millest te päris täpselt aru ei saa, siis uskuge mind, te leiate kindlasti internetist koha, kus lapsed õpetavad teineteisele, kuidas mängida Minecrafti, te võite seda täiskasvanutena täiesti rahulikult läbi vaadata ja te saate aru, miks nad tahavad seda mängida.
Ah jah, ja loomulikult Minecraft jookseb ka Java peal, mis on natukene keerulisem kui JavaScript, aga kui teil tekib kunagi küsimus, et miks peaksid teie lapsed õppima JavaScripti või teie lastel tekib küsimus, mis nad peaksid õppima, siis öelge üks sõna, Minecraft on Java. Ja ma usun, et nad hakkavad aru saama sellest, et Minecraftis on ju popid on need, kes teevad ise moode, kes suudavad maailma muuta, Minecrafti maailma muuta ja loodetavasti tulevikus ka muid maailmu. Ja ma arvan, et seal tekib aru saamine, miks peaks õppima ka programmeerimist. Aga aitäh kõigile ja meie siin kohal tõmbame kokku.